Bia ametoka kwa sisi. Kwa hiyo chenga minta kete kwa kwa siasa ndio kama hiyo. Alright. Asante sana. Kuna tuko cha sehemu ayo omenyo kwere microphone hiyo. Emanyekani ngobiyanga ayeningo nendenge kugara. Koro chenga nayo kwenda kwira dibakeli kuno mu MC kwa kwa kunse. Ya mono moralia nja samaria to ngol ko Fred Machin komenya. Igondo mu bia ko garia sema yaraganga. Imya boxer award. Inayoulizwa mwaka 1973 ngasoma St. Patrick's Primary School ngakora nkagenda Ironge myaka ibere ngaroro nkagenda Mititi ngakora Koloro ngogenda Nairobi ngasoma college ngasomera amangana clearing and forwarding up to diploma level nkairane kerega siambura ngachaka okora biashara byane yoko wani chingeni Nairobi igo na bingendete baketa ke ona ya ikirenga kingo nyorango mukisira akanya okorerwe research twakorobo chori ndoko nyorura ibuli totagiti na muire ncheguna machuka omwanu ino ndijenga tugwatirane egere tokora magendo gakia totagiti gokora tutarakorerwa asinge nchongo nyorurikero kindi tokurwa amaona aria ito tutaite tokuna tuturawe lakini kwa nyoranga tiko nyarikana igo asobura ibwane igo bocho koba urai bwobwamo asawa kisero tutaite kulagana igo tutagite tutware tuichamo tubegite kemo egere na dino na mwendo to kora subamo igombo kuchutware ndio kama consultative leadership iringo consult asaba ntukumi nyorawa kwa maana tubata gitwa korewe ane nemo no buna tipara ngwa tipara tingia tubwa ti amache tubwa ti biti yimikira wana wetu bago chiesa utomise tie na energy street lights tubwa ti ase chikwa na machinery tipara tio moron tubwa ti salamu musochoka chimendo bendo to street lights asingincho yana banekera bakono chiro ngo nororenga ira kuboa terigire sunte igo ndugwena ndugutwara street lights chipasari ngagete for the last 5 years tuna muroche usero ward injira rubwa ga una ende nguto chikurigiriya asubura igwane ndugwate chinyagitari chitu nyagitari chita sabu kusero ward ngagete nyagitari te yere more than igoro ya nyagitari te yo level 4 iye meeting abo kusere ward ye kimanto bwati ambulance ira konya abantu baite kare kienga kiyo burwaire eba mnyaki nyagitari ene bwango rifaro ikina gatine ntochi kurigeria egere tore usentoni wale nchi ame ambulance cha singenjo tore kuza ambulance igo togo soburai toro asinya ngitari cheito chibe bya na bono cha wadi follow egere cha bere chingia ambulance ige koleto egere tore na kie ora iboko genda boxero. Alright. Sawa satu mara ngochande koko wali bagaya ngende kurwa manifesto ngosa banda ke ege mpeke neto yendetene kwa nekinga to soga teisiko ase mbeo ndura ase radio na begontora ase Bona TV ego microphone yenke ege kwa nekinga yogia kwa soga ase radio ekitoko kwa era ego ga ndetendo igwana ile ne banga ligo soga kwetera abo lakini mpeke nene motegere diskari na to wate masemo karongoja sore murai Michael ase faida yomo ya sebono ndike tunya ko batoko kulingana ni chinsa ndaka se deke mo ni chideke merongeta ni chiseko ne merengeta to emanyikani biyango ngailingo na ingiyo ko roji nganayo gwende ta kunyara chukule chi 12,271 biamon Brian echesa kama iko oyugi bekene yo dibera ganga as akokunga mwabagaka nde oyo mekeni bombuyi yo mugendi inche igona somete primary yaraganga kaenda mugumu kaenda nyamokeni kubonga kagenda Gekano High School
kuruka genda Embu ngakora certificate in agriculture nkalikwa as a ministry of agriculture kuruka soma ngacha ngakora diploma omwelio ngakora degree in agronomy kuri Chatham University orna kolera sene serikali ase miaka gwetania 30 na beiro monene bwe agriculture mo deputy miaka 10 wono asenka nimbwato moche nimbwata wana na inde na beire ase na rabeto mwalimu okorokia secondary school community ase oyo mitora machuka somete na inde na ko mwalimu wa biology na agriculture ko na beire iga nkaba chairman ya St. Patrick Primary karo ya sarete kaera nkanyero sikababia ngakachira sikia ndasomwa kwa yo record etana ko boxero nkaruo 2001 kagenda kusoma ngatiga committee na kieto mpaka boronere kora abana nasome tororo pero ne chinchinia nduba chinchinia banembale mumbu na inde asegoro school kunga St. Patrick Secondary School ninje na nero sebe kara protaka tobolo njanye tororo kuruoro na college ndokabike aso konya abana na aso bada ne committee ko rinto na chagete ndonga kusero forum ekagika bantu basito kuseroga ikite jagarete aba kisero bakam injaso kwa nanda ne ko boli kete na rata kila kile na kwa commitment wono aba kusero gante bitenene oborai bwabo kusero na kiaga nata kanire. All right, asante sana mwazo kutoro bomba to live basi radio. Bia mwana moralia ngambia mwana radio funa litangani tigageri bageri kwani abategeri balese gekaeke na bali balese ko batategerete nga mwanya getinge na bakusera banyuma bia more amarieta James Ogutu no musero ndweta Matiako James Ogutu ila ko boje kirweka se kiama ya Kenya Social Congress alama ya ene kiabuso egange nene yagerire ndegete koborie kirweke kia Bosero MCA ward ngeringa somehow ntoranyora magenderera itu kulingana una arenge. For example njena beto mo councillor 22007 ngakora 2012 edaraja naro seti chidaraja naro seti chikoenda raganga chikoenda nyamundu chikoenda nyamatuta chikoenda Matiako ama service ya ina begetaria no ale agundire. That is why I should come and continue na korete. Number 2 ebi tokuna chikanisi chiro na igure teraganga ali sinani begete noere teraswa anganya ndie twanyore togoteneri esuke angabona abantu bakorera biashara